hoffwn ni dweud diolch i'r Urdd am y gwahoddiad i fod yn llywydd y dydd, ond mwy na gynni, hoffwn ni dweud diolch i'r Urdd am popeth maen nhw'n wneud i pobl ifanc yng Nghymru. Tra yn yr ysgol, oedd yr Urdd yn rhan allweddol dydd i dydd, o chwaraeon, perfformio neu chelf a chrefft. Ond i fi yn personol, oedd yr Urdd wedi chwarae rôl mwyaf i helpu fi caru y iaith Cymraeg. Yn anffodus sa'n byw yn Cymru ddim fwy, ond yn Manceinion. Ond pam dwi'n cael y cyfle i siarad Cymraeg gyda ffrindiau fi, naill ai yn Caerdydd neu California, dyn ni'n cymryd y cyfle. Un o fy hoff atgofion o fod yn yr ysgol oedd mynd i ffwrdd i gwersylla yr Urdd, Llangrannog a hefyd Glanllyn. Dwi dal gallu canu heimis yr Urdd nawr. Mae'n pwysig cofio bod ddim pawb gallu actio, canu, dawnsio, ond mae pawb yn dda mewn rhywbeth. Felly mae'n braf gweld yr Urdd yn datblygu ei adran chwaraeon o fewn Cymru. Fel rhywun sydd yn cystadlu am swydd, mae'n pwysig iawn mae'r Urdd yn rhoi y platfform i pobl ifanc dysgu sut i ennill neu colli. Fel rhywun sydd yn colli lot mwy yn ennill, mae'r cymryd rhan yw'r rhan fwyaf pwysig. Pob lwc i pawb sydd yn cystadlu yn yr Eisteddfod, ond yn benodol i Glantaf ac Ysgol Owain.